zinyanya inu wachimwene koma zina zinyanya. Hi, ndikulandireni pano pa Sam Mavita TV. Musiku la lero ndikhala ndikukuwuzani top 11 ya nyimbo zimene zinachitidwapo cover ndi Amalawi, nyimbo zimene zinayimbidwapo nyimbo ya original itatuluka kale. Ku Malawi kwayimbidwa nyimbo zochuluka kwambiri zimene zachita contribute kuma hours ochuluka kwambiri mu industry yokhuza music. Popeza kuti nyimbo zambiri zayimbidwa, anthu oyimba, makamaka chinyamata, amafuna kukhalanso ndi nthawi yoimvera nyimbo zakale. Akamvera nyimbo zakalezi amatha kugwa nazo mchikondi ndi kumalakalaka kuti bwanji titayimbanso mchiyankhulo chathu, titayimbanso mu m'bado wathu uno nyimbo ngati zakalekale, bwanji titachosa magitala ndi ma drums achikalekalewa, kuchosa ng'omazi ndi kuyika ma drums apa kompyuta. Mu siku la lero ndifuna ndikupaseni top 11 ya nyimbo zimene zinachitidwapo cover nyimbo ya original itatuluka kale zaka zochuluka m'mbuyo mwake. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, dzina langa ndine Sam Mavita. Bwanji pa namba 11 ndikupasireni nyimbo imene inayimbidwa kalekale ndi Efero Kamwendo ndipo inkamveka motere. Mutenga mbiri muliyenda bambo Maseko koma zina zinyanya. Mutenga mbiri muliyenda mulindi mbiri muliyenda bambo Maseko koma zina zinyanya. Inu angwagwa koma zina zinyanya. Amulauzi koma zina zinyanya. Achisale koma zina zinyanya. Anyerenda koma zina zinyanya. Ndipo pa 2 mwezi wa Februwale mchaka cha 2017, Mafo Kamwendo mosakanikirana ndi azinzake monga Nyasa B komanso Zafre adatulusa nyimbo imene mutu wakenso adati "Mwatenga Mbiri Muliyenda", ndipo mawu a Efero Kamwendo amene adayimba mu nyimbo ndi Fortune. Yes, uja mtsikana amenenso adayimba chorus jamati "Ndadusa Pompa". Fortune mu nyimboyi adachita replace mawu onse a Efero Kamwendo, kuphatikizapo kuti "Mwatenga Mbiri Muliyenda". Adachita substitute mayina, monga mayina onse amene ankatchula Efero Kamwendo adayika mayina amene adayimba nawo mu nyimbo, monga Mafo Kamwendo, Zafre Mukhuna komanso Nyasa B. Mwatenga mbili muliyenda, mwatenga mbili muliyenda, Mafoka Mwendo koma zina zinyanya, inu wachimwene koma zina zinyanya. Mwatenga mbili muliyenda, mwatenga mbili muliyenda, Zafre Mukuna koma zina zinyanya, inu wanyasa koma zina zinyanya. Mwatenga Namba mbili. 10, bwanji ndikupasireni nyimbo imene imatchedwa kuti "Barman". Yes, amene anayimba nyimboyi ndi Crazy G ndipo anayimba mothandizidwa ndi Chris komanso Matse. Nyimboyi yeniyeni inatuluka, nyimbo yeniyeni ndi ya Alan Namoko imene amati "Lameki". Lameki, Lameki. Nyimboyi inatuluka zaka zochuluka zapitazo pa 1 August mchaka cha 2017. Crazy G anaganiza kuti ikhonza kukhala njira yabwino mongotenga chunu chokhacho, kutenga ndi kayimbidwe komwe, koma ndikupanga totally different, kuyimba mosiyana kwambiri. M'malo mwa Lameki, bwanji tisamuyitane Lameki ulendo uno, koma timuyitane Balaman? Ndipo munali munthu amene zamowa ankazidziwa bwino kwambiri mu nthawi imeneyo, nyimbo zokhuza mowa ankaziyimba bwino kwambiri mu nthawi imeneyo, Martin Nkhata Matse. Bamani, bamani, mowa wanga, bamani bweretsa, bweretsa ndiumwe. Ndichitolowa airlock. Zomwezi ndine fana ujamango timba ngati magesi fana okonda zinthu Mr sapezeka pa den fana wa Namba 9. Pa namba 9 ndikupasireni nyimbo ya BFB. Yes, mofanana ndi nyimbo imene taona ya pa namba 10, nyimbo imeneyi adayisinthanso zina ndi title yomwe, koma akayimbidwe ndi komweko, sanasinthe china chilichonse. Ye m'malo mokuti "Achimwene muli bwanji", Chimwene chachidekwe muli bwanji, chachidekwe muli bwanji, ife kuno tili bwino, ife kuno tili bwino. Nyimboyi adayitchula kuti "Logo Yanga Ili Swag". Nyimbo zonsezi zili ndi ngodya imodzi yofuna kukonzanso chikhalidwe cha Chimalawi, zofuna kuonanso ngodya za ku Malawi. Kodi ngodya za ku Malawi zikuyenda bwanji? "Achimwene, logo yanga ili swag", nyimbo imene adayimba ndi BFB ndipo idatuluka pa 5 mwezi wa 4 mchaka cha 2013. Amalawi, logo yanga ili swag, logo ili swag, logo ili swag, logo ili swag. Amalawi, logo yanga ili swag, logo ili swag, logo ili swag, logo ili swag. Chidekwe muli bwanji, muli bwanji, ife kuno tili bwino, ife kuno tili bwino. Nonse ya Malawi komwe muli, muli bwanji? Exclusive Productions yabwera ndi nkhani, butenga wake siwa simple, tiwapatali chikhalidwe tayiwalo, tikuyenda mbali. We tryna be them but we ain't no trying. Tikaonesesa mwa nyimbo zonsezi, iyi ndi nyimbo yapakale kwambiri imene tachita cover mu video yathu ya siku la lero. Iyi ndi video yakale kwambiri imene yatuluka pa 5 April mchaka cha 2013. Pa namba 8, pa namba 8 pali nyimbo ija ya Pixie imene amati "Adapita ndi nyanga zomwe kumanda". Ukasiya mavuto, muntu wina namwalira, muntu wina namwalira, dzina lake tsoka liyenda, dzina lake tsoka liyenda, anabva mwazadziwika, anabva mwazadziwika, anapita ndi nyanga zomwe kumanda, anapita ndi nyanga zomwe kumanda, ayo tsoka liyenda, ayo tsoka liyenda. Yes, title ya nyimbo yamati "Soka Liyenda", "Soka Liyenda". Yes, "Soka Liyenda", "Soka Liyenda", muli monsemo. "Anapita ndi nyanga zomwe kumanda", nyimboyi yatuluka pa 7 April mchaka cha 2014. I think mwezi wa April ndi mwezi wabwino kwambiri kutulusa nyimbo, chifukwa nyimbo imene tionenso pa namba 7 inatulukanso mwezi wa April, kuphatikizapo nyimbo imene taona fe pa namba 9 ija inatulukanso mwezi wa April. Oh wait, tibwerere ku video imene timakamba. Nyimbo yoyambirira idayikidwa koyambirira kwa nyimboyi, ndipo kumapeto Youngstone Adilongo komanso Pixie adayika chorus imene zonse zimalunjikabe pa chinthu chimodzi: kuli bwino kuphunzitsa ana mmene mukupezera zinthu, osati kumuzawasiye ali pa moto. Kumbire adanka nawo akamapita kukumba mankhwala, kumawasatira. Sam Mavita TV, bwanji tikakuzaninso kuti muchite subscribe, muzipanga momwemo. Akanakonza anasiya patuwa nawo, anayesa ndi malodza ngati satana, wakhala pansana kuyamba kudana, kufuna kuphana, utana nzosauzana, nthawi yakwana, buluzi wa ize chitseko cha mpana. Anapita ndi nyanga zomwe kumanda, anapita ndi nyanga zomwe kumanda, ayo tsoka liyenda, ayo. Pa namba 7, pa namba 7 ndikupasireni nyimbo imene amati "Simangeni". Iyi ndi nyimbo imene poyambirira inkamveka motere. Mangeni, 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 mangeni. Ndipo patadusa zaka zambiri, anyamata ena, Twin M komanso Black Nina, anaganiza kuti chikhoza kukhala cha nzeru "Simangeni" adapita kwawoja. Amene aja tiyatchule mayina, asimangeniwo ndi ambirimbiri adapita kwawo, koma tiayitanenso kuti abwerere. Ndipo adaganiza kuti nyimbo yeniyeni isamamveke chonchi. Simangena napita kwawo, simangeni, simangena nasiya nyumba, simangeni, simangena napita kwawo, mangeni. Koma m'malo mwake izimveka chonchi. Simangena napita kwawo, simangeni, simangena nasiya nyumba, simangeni. Beats. Such interesting. Kuti si koma mane kuti si nyimbo zonde kajambula simawina award, osapanga campaign koma kundipanga nominate. Ndapakira kachumba kanga kusana makosana zafika posauzana, oh. Simange dodobira kwawo. Pa number 6, pa number 6 pali nyimbo imene inayimbidwa ndi Hugo komanso Saint. Mo sanachitane feature koma anaphatikizana. Nyimbo imeneyi inatuluka pa 28 August mchaka cha 2018. Nyimbo yeniyeni inayimbidwa ndi Lucius Banda ndipo inkamveka chonchi. Wanga iwe wanga iwe iwe wanga iwe zako nanekeliwe iwe wanga. Saint ndi Hugo adaganiza kuti chikhonza kukhala chinthu chabwino kwambiri atapanga zoti nyimbo yawo izimveka motere. Iwe wanga haniwe, wanga haniwe, iwe wanga haniwe, titakondane haniwe. Iwe wanga haniwe, wanga haniwe, iwe wanga haniwe, izasungane haniwe. Ndidzakukonda haniwe ndi moyo wanga wonse. No wonder nyimboyi adayipha kwambiri ndipo anthu ochuluka adayiyamikira. Pa namba 5 pali nyimbo imene inatuluka pa 13 August mchaka cha 2021. Nthawi imeneyi popanga remix, koma nyimbo yeniyeni ya Nedi Mapira idatuluka zaka zochuluka zapitazo ndipo inkamveka chonchi. Watu mkutali wasaonekela, watu mkutali wasaonekela, zuwa ndi mwezi sizioneka, zuwa ndi mwezi sizioneka. Koma oyimba ameneyi Pon G adaganiza kuti chikhonza kukhala cha nzeru nyimbo yake itamamveka motere. Watu mkutali kosaonekera, watu mkutali kosaonekera, zuwa ndi mwezi sizioneka, hapana, zuwa ndi mwezi sizioneka ta uko kuseri kwa mapiri, uko kuseri kwa mapiri. Wow, anthu amaganiza guys. Pa number 4, pa number 4 pali nyimbo imene inayimbidwa ndi Martin Nkhata Matse. Nthawiyi ndikuti Martin analandira kale permission kapena kuti go ahead kuchokera kwa soja sa Soja Lucius Banda, imene adayimba nyimbo ya Mabala imene idatuluka zaka zochuluka kwambiri zapitazo. Mtumbuka osamba Matse adaganiza kuti chikhonza kukhala cha nzeru nyimboyo itamamveka motere ndipo inyamule uthenga umene uli mu nyimbo yofanana ndi nyimbo imene idayimbidwa ndi Lucius Banda, koma ifeyo tiwike mu njira ya makono kwambiri ndipo nyimboyo izimveka motere. Kuona pakamwa tili napo koma aisitutoka kukhululuka, ndiye takhululuka koma mabala ndiwo akupweteka ino. Titizakhala chonchi pakaliti abale ana Mulungu sangakhala kulira masiku onse ya moyo wawo analanda ufumu kalelo. Amayi ndi abambo, ngati ilili simungalitchule kuti ndi luso, ndiyeno mupeze lina limene muzilitchula kuti ndi luso. Pa namba 3 pali nyimbo imene amati Mwapindulanji. Nyimboyo idayimbidwa ndi Billy Kaunda ndipo mu nthawiyo ikamveka monga imene ikumvekera pansi pansimu. Koma oyimba dzina lake Martin Nkhata adaganiza kuti chikhonza kukhalanso chinthu chabwino kwambiri kuti nyimboyi ituluke mchaka cha 2014, ndipo m'malo mwake isamamveke ngati Billy Kaunda wakale, koma m'malo mwake izimveka monga mwa wachinyamata, izimveka osati kuti mwatiphera bambo, koma mwanyoza ine ndipo mwapindulanji. Ndipo Martin adayipanga kuti nyimboyi izimveka motere. Kuheta ine kunyoza ine. Wow, Martin pa number 4, Martin pa number 3. Nanga amene ali pa number 2 ndi ndani? Let's find out. Ngati simunachitebe subscribe ndipo video iyi mukuikonda, please subscribe. Tili pa ulendo ofuna kukakwanisa 25,000 subscribers tisanafike mchaka, tisanafike mwezi wa December. Pa number 2 pali nyimbo ija amati Chekera Maluzi. Chekera Maluzi ndi nyimbo imene idayimbidwa ndi Collins Bandawe, taivina tili ana, ndipo nyimboyi imaonekamo, idajambulidwa ndipo imaoneka komanso imamveka motere. Pa nthawi imene Senti komanso Macelba adaganiza kuti chikhonza kukhala chinthu cha nzeru kwambiri nyimboyi titayichitanso kachiwiri, ndipo adapanga mapulani kuti nyimboyi izimveka motere. Nangosanduka wopicha, nangosanduka wopacha. Kuyesesa kusaka ndalama, titole chikwama, titule minyama, kuyesesa kutitsa ulova potizika. Amayi ndi abambo, bwanji mulole ndikupasireni nyimbo imene ili pa namba 1. Taomvera nyimbo zonse kuchokera pa namba 11 kufika pa namba 2. Chimene chasala ndichokuti ndikuzeni nyimbo imene ili pa namba 1. Itayimbidwa nyimbo yoti Arozi Musamanyade mzaka zochuluka zapitazo, munthu otchedwa Hyphen adaganiza kuti chikhonza kukhala chinthu cha nzeru atapanga mgwirizano ndi msungwana wina woimba dzina lake Leslie, ndipo kumapeto kwake abwere ndi nyimbo yoauza a Rose kuti a Rose musamanyade. Nyimbo yoyamba inkamveka motere. Ndipo Hyphen atagwirizana ndi Leslie adaganiza kuti nyimboyi ayisinthiretu completely ndipo izimveka motere. Ndifuna zonyada nazo kukuluka, litsitsilitsala tochuluka, chafuka mbina kotuluka, skin yako yeniyeni yokuda, osati zochapa zosuluka. Zaife usaulula, tsiku silitha usakuchula, osalephera okhumula, koma benda lisokumwamba kukutuka. Mpaka ndikusalire kudya? Funa chani kwenikweni? Mpaka ndikumangire nyumba? International item, mpaka ndikuvaire kunja? Ukanapola moto koma usandisaize nthumba, Rosi yandiwakumva, hey. Guys, ngati mwayikonda video iyi, mutachita subscribe chikhonza kukhala cha nzeru. Ndili ndi maganizo okwanisa 25,000 subscribers tisanathe chaka chino. Bwanji mutakwanirisa maloto anga? Sam Mavita TV, more than just entertainment. Pali mavidiyo onso ena ochuluka apa, bwanji mutaonera? Chitani subscribe ku channel chimene chikuoneka pa screen ichi. Bye bye.